ne suffit pas d'avoir une machine pour vidanger les boîtes auto, il faut savoir aussi les réparer. Alors pour la petite information, ce véhicule-là nous a été confié par un autre professionnel sur le secteur qui est équipé d'une machine de vidange boîte auto et pour lequel il n'a aucune assistance technique et il s'est redirigé vers nous et nous a demandé de faire les travaux parce qu'il n'avait pas les compétences, les outils et l'assistance technique, d'où l'importance de travailler avec laboiteautomatique.com. Il ne suffit pas d'avoir une machine pour vidanger les boîtes auto, il faut savoir aussi les réparer. Il ne vous viendrait pas à l'idée de faire uniquement des vidanges sur les moteurs. Si vous avez un problème sur un moteur, vous allez aussi faire la réparation. Pour les boîtes auto, c'est pareil.